Saluton, parolas Tomaso, kai mi estas en mia auto, compreneble, kai mi estas survoje al Milvokio por paroli pri la pakua lingvo. En la pasinta semajno mi faris excititan kaj interesan autovojaĝon, ne nur por la pakua lingvo, sed Esperanto estis utila dum mia vojaĝo. Ĝi estis longa vojaĝo, pli ol 24 horoj en la auto, sed vere inda kaj inspira vojaĝo. Mi clarigu. Multae amicoi helpis min survoje. Novae amicoi, malnovae amicoi. Mi vidis multain novain aferoin, kai parton de mia lando kiun mi neniam antaue vidis. Multae el tiui amicoi estas esperantistoi, sed aliaen mi konas de mia infanaggio, au pro comuna intereso pri la fikcia lingvo Paku au Pakuni de Land of the Lost. Ni diru la Pakua. Mi comencis mian vojaĝon en Rochestro, kie mi loĝas, kaj tranoktis en Michigano ĉe esperantisto kaj naskano, kiun mi renkontis antaŭ 2 jaroj dum nask. Poste mi plu iris al mia amiko Jim, kiun mi konas de mia infanaĝo, kaj ni vizitis la belan parkon Starved Rock. Laŭ tiu legendo estis 2 grupoj de Americae indigenoi au indianoi, kai unu grupo poscuris la alian al tiu monta pinto, kai restis ce la subo de tiu monto gis ciam la unua grupo mortis pro malsato, do tial gi nomigas Starved Rock, do la stono kie la homoi mortis pro malsano. Kai ni giuis tre belan veteron, kai facte dum ni estis tie ci en tiu bella suna loco, pluvis en Rochestro, kai mia frato kai filo ne successis progressigi la tegmenton dum tiu tago. Sed mi vere giois pro la autunae coloroi, kai cetere, Jim havas ion por diri. So what are the odds we're going to make a video, Tom? I can sing and dance. You didn't come prepared. Yes, tre amuse, Jim. Fakte, Jim estas unu el la malmultae personoi en tiu mondo kiu ancora raitas nomi min Tom. Prime oni nomas min Tomaso au Thomas. Au en la pakua lingvo, Tamasa. Starved Rock estas geologia interesa loco kun bela naturo kai profundae valoi kai clifoi glazuritai per delegantae glaceroi au eventuale per la Noaha inundo. Poste Jim kai mi disdonis bonbonoin por saveno au haloveno. Estis agrable revidi mian amicon, kiun mi ne vidis de pli ol 10 jaroj, sed mi havis aliajn pli gravain aferoin por fari. Nu, estas vere che mi volis iri al Milvokio, sed pro la eblo kunmeti tiuin 2 okazoin, tiu estas la kunveno en Milvokio kai la revido de mia amico, mi decidis ja fari la vojaĝon. Kai nun mi estas survoje al Milvokio. Okay, so now I'm in my car, obviously. Ooh, the sun's out. This is going to be a good day. Tomorrow's going to be Saturday morning. It's Friday morning, but it's like Saturday morning because I'm on my way to Milwaukee for PopCon, where we are going to meet the cast of The Land of the Lost and talk about the Pakuni language with anybody who cares to pop in and take part in that. I'll be meeting Nels this evening. And believe it or not, that's something I've been looking forward to for quite a few years. Never imagined I would actually meet the cast as well, so this is very exciting. And there's nothing around but farms. La afero kiu vere impressis min ne estis la ĉeesto de farmbienoj, sed fakte estis la tuta manko de sovaĝejoj, arbaroj, montoj, vilaĝoj, estas nur bienoj kaj kelkaj arboj. All right. First time in Wisconsin. God's country. It's not the slee stack, God. All right, made it to Wisconsin, Crown Plaza. It's actually happening. Pretty cool. Antau ol komenciĝis la kongreso, mi renkontiĝis kun Hanso,
kai li montris al mi la urbon. Mi promenis, kai tenigis iomete da biero, kai promenis iom pli, kai manĝis glaciaĵojn, ĉu ne? Do bonvenon al Milvokio. Bonvenon Je via sano? Je via sano, samidea. Mi renkontiĝis kun Hanso kaj Lance, ambaŭ estas patronoi de tiu kanalo, do tio estas bona tempo mencii, ke ja estas multaj personoj, kiu ja subtenas tiun kanalon, kaj tiel mi povas fari filmetojn ĉiun semajnon. Mi esperas, ke tiuj filmetoj ja plaĉos al vi, kaj por indiki tion, mi petas, ke vi venu al mia paĝo en Patreon, kaj pripensu, kiel vi povas subteni Esperanto Variety Show. Milvokio estas ĉarma urbo, ne tro granda, sed ankaŭ ne tro granda. Ĝi estis sufiĉe aktiva dum la tago, kaj ĝi havis tre belan promenejon apud la rivero. Unu afero, kiu mi volis vidi en Milvokio, estis la bronza Fonzo. Arthur Fonzarelli estas la nomo de televida karaktero, kaj estas statuo honore al li en la urbo, sed la ponto estis konstruata kaj ni ne povis atingi ĝin. Ni provis de diversaj lokoj kaj ne sukcesis. Nu, fermita estas la vojo al la bronza Fonzo. Eble ni povos atingi lin alimaniere. Sed poste mi audis de alia partoprenanto en tiu kunveno, tiu Popcorn, mia nova amico Jeff, ke ja eblis iri tien, sed oni devas iri en aleon, kaj grimpi barilon, kaj tiam eblas fotigi kun la bronza Fonzo. Effektive, mi vere antaŭĝuis tion, ĉar mi volis havi foton de bronze Fonz with Hans, kai mi pensas ke eble tio estis mia lasta ŝanco fari tion, krom se Hanso kaj mi kunvojaĝos al Milvokio por vidi ĝin. Do foje mi havas gastojn el Eŭropo, kaj li iras al Lago Erie, kaj ili apenaŭ kredas ke ĝi estas nur lago. Yes. Li diras, tio estas maro, ne? Ĝi estas lago. Lagego. Yes. Ja, lago. Do, mi credas ke se ni sekvos ĉi tiun padon, ni atingos Lincoln Memorial Drive, kiu estas ĉi tiu kvarkoridora strato. Tio estas grandega parko. Mi menciu ankaŭ ke Hanso estos la instruisto de la postbaza nivelo de NASC en la venonta somero, do se vi volas plibonigi vian Esperanton, jen bona ŝanco. Koran dankon al Ŝano kaj Chandlero kaj la aliaj patronoj. La plej memorinda afero por mi estis partopreni en diskutrondo pri la pakua lingvo kun Nels Olsen, la autoro de la plej citata pakua vortaro en la reto, kaj kun la tri originalaj aktoroj kiuj parolis la pakuan lingvon en la programo. Do mi ja povos diri al vi iom pli detale en venonta filmeto, do mi sugestas al vi, se vi volas vidi tion, ke vi abonu la kanalon por vidi tion. Post 3 tagoj ĉe tiu kunveno, mi vere havis plenan sperton de tiu programo, de Land of the Lost, kaj mi estis preta iri hejmen, sed mi havis multe da tempo por pripensi. Se vi volas scii pli pri la pakua lingvo, estos eble kelkaj ligiloj en la priskribo de tiu filmeto. Krome, mi montros al vi la tutan diskuton. Mi faros kroman prezentaĵon por lingvemuloj, kiuj volas scii la detalojn de la lingvo. Kaj mi volas danki al amikoj, kiuj gastigis min survoje, aŭ kiuj helpis min finance por veni al la kongreso, kaj al la aktoroj, kiuj estis tiel afablaj kaj
Ancora revenas por ekkoni la spektantojn de tiu programo, kiu ja estis vere kara al mi, kiam mi estis infano. Ĝi estis tre kara al mi, kiam mi estis infano. Koran dankon. Segue into the final stretch. Any last Very cool. last call for questions about Pikuni language? All right. Well, I appreciate you guys taking the time out of Yes, your thank schedule you. today. And Nell Thank you. Nell said this was be able to meet you guys and talk about Pikuni language was a dream come true. For me, I never even dared to dream. So thank you. So much. Oh, Thank you. It was a lot of fun, and thank you for the Wow. information. Yes, That was it neat. was Thank you. education. Thank you.